فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad, kama shallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Asbahna wa asbahal mulku lillah, wa amsayna wa amsal mulku lillahi rabbil arsyil azim. Allahumma bika asbahna, wa bika amsayna, wa bika nahya, wa bika namutu, wa ilaikan nusyur. Allahumma ij'al sabahana sabahas salihin, wa masa'ana masa'as salihin. Allahumma rzuqna khairas sabahi wa khairal masa'i wa khairal qada wa khairal qadar, wa na'udzubika min syarris sabah wa syarril masa'i wa syarril qada wa syarril qadar. Asbahna fi amanillah wa amsayna fi jiwarillah. Allahumma ij'al awwala yaumina hadza salaha, wa awsatahu najaha, wa akhirahu falaha. Allahumma hab lana qawlan sadiqa wa amalan saliha wa farajan ajila. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma iftah lana abwaba hikmatik wa ansyur alaina min rahmatik wa amnun alaina bil hifdzi wal fahm. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabahu wa ibti'adah. Allahumma inna nas'aluka nafsan mutmainnah tu'minu bi liqa'ik wa tarda bi qada'ik wa taqna'u bi 'ata'ik. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq, wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu, wa anta laha ya ilahi, wa li kulli karbin azimin fafarrij anna ma nahnu fihi, bi sirri bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Kuliah 371, sè insyaallah sadhâjâna sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Otamaèpon sadhâjâ para ulama, para kiyaè, para ma'kaè, kiyaji, ghuru ngajhi, sadhâjâ para ustad, sadhâjâ para èbhu-èbhu nyaè, sadhâjâ ustadzah, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân moljâ'aghi. Otamaèpon para kiyaè, para èbhu nyaè, ustad-ustadzah sè sodhi nètènè kuliah pagi, Kuliah 371 ka'dinto. Sè sabellunna dhân kaulâ ngatorraghi sangat-sangat bânnya' mator sakalangkong. Ca-kanca tor jhughân tan-tarètan sadhâjâ sè aktif setiap pagi, aparèng bhântowanèpon mandhâr-mandhâr èbâles sè sanget rajâ sareng Allah. Mandhâr moghâ amal ibadana ètarèma Allah, Islam bân imanna mandhâr èparèngana sekken. Jhughân hasèl bhânto'anna mandhâr-mandhâr dhâddhiyâ sabâbbhâ tekka hajhâddhâ dhâri hajhât-hajhât sè bhâghus. Mandhâr moghâ Allah aparèngana lanjhâng omor, barokah omor, kaangghuy ta'at tor bhâktè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khusussa ca-kanca sè memperluas pancaran Kuliah 371 ka'dinto, sè èpancar ulang melalui frekuensi 2 meteran. Saè dhâri Orari atau saè dhâri Rapi. Sè dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorraghi sanget-sanget mator sakalangkong, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân moljâ'aghi. Jhughânan sè memperluas pancaran ka'dinto melalui FM radio atau bân aplikasi Stereo Sumekar. Jhughân sè memperluas langsung melalui pengeras suara. Sè dâ' sadhâjâna jhughân bhâdhân ngatorraghi mator sakalangkong, tor bhâdhân kaulâ jhughân hormati. Ghi sami-sami jhughân mandhâr èparèngana bâlessan sè jâ-rajâ. Sami-sami parèngana bâlessan tekka hajhât. Sami-sami parèngè bâlessan omor fi ta'atillahi wa ta'ati nabiyyihi. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Manabi è arè bâri', lerres arè Jum'at, pagi-pagi ta' sempat memancar Kuliah 371 karena mendadak bâdâ hendelan. Cuma untuk hari ini, lerressa nèng è tangghâl 14, arè Sabtu nèng, 2020, Kuliah 371 bisa memancarkan. Mandhâr dhâddhiyâ pancaran sè barokah tor bermanfaat. Lebbi-lebbi kaangghuy dhân kaulâ dhâddhi sajân tamba kowat iman. mampu ngadhebbhi tantangan kalabân ngarebbhâghi barokah, barokana èlmo. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ ghâdhuwân tambâ'ân-tambâ'ân kasabbhârân. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mèla dhâri ka'dinto, tan-tarètan sadhâjâ kaulâ Allah, Qouliyah 371, tettep ngatorraghi tello' ajhâghân sè sangat penting neng dâlem kaodi'ân nèka. Maksodda narèmana dâ' ka ajhâghân nèka tor ngalakowaghina. Sè partama, ta' bu-ambu, ta' rè-marè. Qouliyah 371, tiga. Ngajhâk partama, ngèrèng sami-sami mabânnya' adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabânnya' adzikir dâ' ka Allah. Sasuai dzikir panèka lajhât kèngèng parènta wajib. Èparènta sareng Ghustè Allah. Kaulâ bân panjhennengngan orèng mukmin èpakon enga' bânnya' dâ' ka Allah. Bâli' jhughân Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Matsalul ladzi yadzkuru rabbahu wal ladzi la yadzkuru rabbah kamatsalil hayyi wal mayyit." Parompama'anna orèng-orèng sè adzikir dâ' ka Allah panèka, parompama'anna orèng sè adzikir dâ' ka Allah bân orèng-orèng sè ta' adzikir. Nèka padâna bân orèng odi' bân orèng matè. Dhâddhi sè adzikir ka Allah ya orèng odi', sè ta' adzikir ka Allah ya padâ bân orèng matè. Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan èompama'aghi padâ bân rèng matè pas ongghu-ongghu bânnya' sè ta' odi' neng dâlem kaodi'ân nèka. Lebbi lagi matèna atè, naudzubillah. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Jhughânan Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Sab'atun yudhilluhumullah fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh." Bâdâ pètto' macem orèng, yudhilluhumullahu, sè ajâgâ, sè araksa dâ' ka iyâ sè pètto' Allah, subhanallah, fi dhillihi, neng dâlem pangaraksana Allah. Yauma la dhilla, è arèna tadâ' pangaraksaan, illa dhilluhu, angèng raksana Allah. Dhâddhi bâdâ pètto' macemma manossa, bâdâ pètto' macemma kabulâna Allah, sè ghu'-lagghu' bhâkal ènaongè sareng Ghustè Allah. Ènaongè, èlindhungè. Neng è arèna panèka tadâ' perlindungan, neng è arèna panèka tadâ' naong-naongan, kecuali perlindungan tor naonganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra sè pètto' panèka? Sè partama, imamun adilun, pamimpin sè adil. Imam, pamimpin, imam. Imam ini kan pamimpinnya, sè ètoro'. Liyu'tamma bihi, kan. Sè ètoro'. Atau sè kennèng toro'. Sè kennèng toro'. Sè mon bâdâ imam ta' adil, ta' termasuk ka golongan nèka. Mon imam ma'naè pimpinan, pimpinan sè adil, ya pimpinan napa saos? Pimpinan organisasi èngghi. Pimpinan ormas èngghi, pimpinan perkumpulan-perkumpulan èngghi. Sami. Umpamana pimpinan pemerintahan, ya pemimpin pemerintahan. Sè adil dari semua pemimpin nèka ka sè Mon pimpinan melalui sholat, ghi imam sholat. Apa dituntut untuk adil juga imam sholat? Ya harus juga. Sami, salakin pemimpin kudu adil. Termasuk imam mau mengimami, imam masjid ngimamin, kudu tao situasina makmum. Pas maos Fatihah pas jhâng-malanjhâng. Ta' mèkkèrè sè amakmum è budi bâdâ orèng tanè ghârdhulè marè, bâdâ orèng dhâghâng, bâdâ orèng asor jhâlânanna, bâdâ, wah, macem-macem, bâdâ na'-kana' ngodâdhân. Dhâddhi, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Idza amma ahadukum falyukhaffif." Bilâ ngimamè sapa sèttong bân kabbhi, maka falyukhaffif, maka ayu madhemmanga, maringana. Kecuali ghi sè makmum makassa' cè' pon la rida, ompamana èpalanjhâng, èpalanjhâng qiyam, èpalanjhâng ruku' atau èpalanjhâng qiyam, èpalanjhâng sojud. Cè' makmum ro rida, ta' napa. Cè' lakar padâ ta' ngaonèngè, imam ta' ngaonèngè kabâdâ'ânna makmum. Dhâddhi ngandhuk sè dheng-sedheng. Ngandhuk sè ringan maksudnya. Pokoknya semua pemimpin jika adil, lagghu' bakal dapat perlindunganna Allah. Alhamdulillah. Pas yang nomor dua, "Wa syabbun nasya'a fi ibadatillah." Sè bakal kèngèng perlindunganna Allah lagghu' jhughân. È sa'at tadâ' perlindungan salaènna perlindunganna Allah. È sa'at tadâ' naongan kecuali naonganna Allah. Na'-kana' ngodâ nasya'a sè meddhâl. Syab fi ibadatillah, neng dâlem ibadah dâ' ka Allah. Ghi' dâ-ngodâ semangat ibadahna nèka, masyaallah. Ghi' dâ-ngodâ panèka mon semangat ibadahna nèka hebat, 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 hebat. Semangat ibadahna nèka hebat. Belajar hebat. Ajhâr hebat. Ngajhina hebat. Musyawarana hebat. Berjamaahna hebat. Maca Al-Qur'an, masyaallah. Nèka sè nomer dua. Sè nomer tello', "Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid." Sè termasuk ghu'-lagghu' orèng sè kèngèng, kabulâ Allah sè kèngèng perlindunganna Allah. Ini arè kiamat, jelas. Ghi panèka orèng sè mon atèna orèng nèka asambhung, aghântong bil masajid, kalabân masjid. La èghârâs sasennengnga neng è masjid. Orèng nèka la èghârâs sasennengnga è masjid, ra. Mon kaulâ bân sampèyan ta' ghun senneng mènta'aghi pèssèna masjid. Mon bâdâ mal-amal, senneng mènta'aghi pèssèna masjid. Senneng aparèng pèssè ka masjid. Kan 500 rupiah. Tapè ta' pernah kaulâ bân panjhennengngan andi' rassa senneng neng è masjid. Allahumma sholli ala Muhammad. Dimaksodda orèng ahubung atèna bân masjid, kan ghi' makè teppa'an palèman dâ' compo' ro. Makè teppa' bânnè pas neng masjid terrosan. Bânnè neng masjid terrosan. Dhâddhi makè palèman dâ' compo', atèna ro pagghun nèngalè masjid. Kaulâ bân sampèyan makè neng masjid, ta' toman nèngalè masjid. Calakaan kaulâ bân sampèyan, teppa'an bâdâ è masjid, ta' nèngalè masjid. Orèng napa nèya? Teppa'an bâdâ è masjid, ta' nèngalè masjid. Maksodda, kaulâ bâdâ è masjid, coma ta' aghuna'aghi kamoljâ'ânna masjid nèka. Ta' aghuna'aghi kamoljâ'ânna masjid nèka. Dhâddhi pas èpangghi'i bangunan-bangunan masjid mewah-mewah. Èpangghi'i bangunan masjid mewah-mewah. Tapi ternyata kharabun an dzikrillah. Ternyata sè adzikir ka Pangèran nèka kosong, kosong, kosong. Ta' sè adzikir ka Pangèran. Dhâddhi sè koca' orèng atèna ghântong ka masjid, ko bânnè neng masjid malolo. Coma bilâ dâpa' ka bâktona è ka'imma kaulâ bân panjhennengngan nèka ngadhep ka Allah, nah, di situ mengutamakan masjid daripada rumah. Ngutama'aghi masjid daripada romana. Jhughânan polè, "Wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi waftaraqa wa tafarraqa alaiha. Wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi." Bân orèng sè padâ ngaleburin salang patang lebur, maksudnya, akanca, akanca. Bân orèng sè akanca, akanca. Patang lebur è dâlem Allah. Patang lebur neng dâlem Allah. Akompol kaduwâna nèka. Bân jhughân sampè' apèsa di antara kaduwâna nèka. Pertemananna baik, perkanca'anna baik karena Allah pertemananna. Karena Allah perkanca'anna. Sampè' mon sè orèng duwâ' nèka padâ apèsa karna matè. Apèsa karna tinggal dhunnya. Dhâddhi, utuh persahabatan orèng nèka sampè' di antaranya nèka sudah, di antaranya nèka meninggal dunia. Wah, nèka rèng persahabatan. Nèka rèng akancana. Abâ' kadhâng ghun akanca, kanca, kanca, sakejjhâ' la èlang, sakejjhâ' la èlang, sakejjhâ' ghântè laèn, sakejjhâ' ghântè laèn. Mon ta' sabbhâr, jhâ' bâdâ cocok ta' cocok kèya, ma' ghi. Makè la orèng semma' kabâ'. Sakadhâng bâdâ cocok ta' cocok kèya. Tapè sa'at ta' cocok nèka kita memaklumi, mungkin bâdâ cobaan atau rintangan bân samacem-samacem. Nèka jhughân dapat perlindungan ghu'-lagghu' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughânan para pencinta pendengar Qouli 371 polè, ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. Bân orèng lakè' sè ngolok dâ' rèng lakè' sè parèng binè', ذات منصب وجمال, sè andi', napa ghi, andi' keistimewaan lah, andi' pangkat lah, andi' kalebbiyân lah, وجمال, bân karaddhinan. فقال, maka ajâwâb rèng lakè' nèka sampon èolok, "إني أخاف الله, engko' tako' ka Allah." Bâdâ rèng binè' ngajhâk, ngolok. Yâ, mon mangkèn walaupun ta' ngolok ghuy rang-terrangan, ngolok ghuy HP, ngolok ghuy WA, ngolok ghuy SMS, ngolok ghuy telpon, padâ. Rèng binè' ngolok raddhin, "Enna', Mas. Ta' maèna dâ' enna', Mas." Bâ. Lah, sampèyan nè, rèng lakè' sè èolok nèka ngoca', ajâwâb, "Enjâ', engko' tako' ka Allah." Kor ngoca' sanèka, ghun ngoca' enjâ' malolo. Ta' tamaso', tan, enjâ'. Enjâ' kan campur, enjâ' tako' kèng bânnya' orèng, enjâ' kèng tako' dâ' remma la. Enjâ' kèng sengka ka orèng, enjâ' kèng tako' ètemmo orèng, enjâ' kèng, kan sanèka, mon ghun enjâ' malolo. Coma mon nyata'aghi, "Enjâ' ko' Lè', engko' Lè', ta' bisa Lè'." "Arapa, Mas?" "Engko' tako' ka Allah." Salaèn nasèhatèn abâ' dhibi', nasèhatèn rèng binè' sè ngajhâk nèka. Salaèn anasèhatèn ka abâ' dhibi', anasèhatèn ka rèng laèn. Dan nèka tarètan sadhâjâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polè, "ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ولا تنفق يمينه، ما تنفق يمينه." Orèng sè asadhâka kalabân sadhâka, maka nyamarraghi orèng nèka dâ' sadhâkana sampè' ta' tao tangan kacèrra orèng nèka ta' onèng bahwa tangan kananna nèka sè asadhâka. Maksodda sadhâka sir, maksodda. Dhâddhi orèng sè asadhâka'an sadhâka sir. Orèng sè asadhâka'an asadhâka amar-samar. Lah nèka. Sadhâka sè tadâ' rèng tao maksodda. Sè ta' kosè dhâr-dhâr ka orèng. Ta' osa adhâr-dhâr ka orèng, sè ta' osa orèng laèn tao, sè ta' osa orèng laèn tao. Panèka jhughân orèng sè bhâkal dapat perlindungan, dapat naongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas sè nomer pètto', nah, nèka sè dâpa' dâ' ka temana nèka. ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Bân orèng sè adzikkèr dâ' ka Allah خاليا neng è seppèna, neng è seppèna. ففاضت maka aghili عيناه apa aèng mata duwâ'ân dhâ' sè orèng. Karna tako' ka Allah. Karna nèngalè dhusa-dhusana sè bânnya' ka Allah. Bânnè nangès bânnya'na orèng. Sampèyan kadhâng Ngès-nangès bilâ pon la bâdâ acara tahlilan, ngès-nangès bilâ bâdâ acara. Tapè nèng bânnya'na orèng, nèng bânnya'na orèng, mon tadâ' orèng, bhunten. Kan cè' peddhângnga cè' sampèyan lècèk-lècèkan. Mon tadâ' orèng, ngès-nangès, ghusur-ghusur. Tapè tong tadâ' orèng, sè biyasa. Sè ghenna' bâto' nèko. Sè parlo penting lagi, Ma'. Kuliah 371 ngajhâk kaangghuy mabânnya' adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna orèng-orèng dzikir nèka, terutama dzikir nèng è seppè, dzikir nèng è seppèna, dzikir bânnè nèng è rammèna. Orèng kan nyarè anu, tarètan, abâ' adzikir nèka kan nyarè perantara semma' ka Allah. Nyarè perantara semma' ka Allah. Mangkèn bâ' adzikir sè, can mangkèn sè ekstrem, sè bâdâ dzikiran ekstrem, bâdâ. Dzikirnya ekstrem. Contona adzikir-dzikir nèng lapangan-lapangan, istighosah. Istighosah, dzikir bersama. Bânnè ta' ollè. Cuma jalan taqarrubnya bagaimana? Jalan semma'an ka Allah dâ' remma. Dhibi'-dhibi' ta' osa rèng bânnya', dhibi'-dhibi' ta' osa rèng bânnya', dhibi'-dhibi' ta' osa rèng bânnya'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi polè ghi' mon adzikir kadhibi'ân, mon adzikir kadhibi'ân, abâ' ngènga'è napa sè dhâddhi sabâbbhâ ta' ghellem semma' ka Pangèran ghi' jelas. Perbuatan-perbuatan sè sala nèka, dhusa-dhusa nèka lho. Nèka pola ceppet ghâmpang èkaènga'è. Ceppet ghâmpang èkaènga'è. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dhâddhi torè pabânnya' adzikir ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sè lèbât ka parènta. Lèbât ka parèntana Allah dâ' ka orèng-orèng mukmin, "Udzkurullaha dzikran katsira." Nèka apa ghi, Ma'? Katon tadâ' usaha, katon tadâ' dhek-andhekkèna nèka katon. Tadâ' tes-bâtesna, lanjut terros, lanjut, lanjut. Mangkana ca'èpon ulama, Allah Ta'ala ta' pernah marènta'aghi sèttong parènta-parènta fardhu attas kabulâna, kecuali parènta fardhu nèka bâdâ napa? Bâdâ had ma'lum, bâdâ had ma'lumnya. Jadi, bâdâ batas yang ditentukan. Bâdâ batas yang ditentukan. Tor jhughân bâdâ udzur sè ètantowaghi, yâ. Nèng sa'at udzur. Kecuali dzikir. Mon dzikir panèka Allah marènta'aghi dâ' ka dhâng kaulâ sadhâjâ kabulâna, lam yaj'al lahu haddan yantahi ilaihi. Bân tadâ' udzur-udzur. Bân tadâ' udzur-udzur. Dzikir nè tadâ' udzur. Karena nèng kamma bisaos kaulâ bân panjhennengngan bisa dzikir, nèng èrèpot bisa dzikir. Nèng ta' rèpot ya bisa dzikir, nèng sempet bisa dzikir, nèng ta' sempet lo bisa dzikir. Dhâddhi tadâ' napa? Tadâ' had maklum, tadâ' had maklum, tadâ' batasan-batasan yang ditentukan, tadâ'. لقوله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. Bisanna la, dung-tèdungan, ju-toju', jheng-manjheng, ajhâlân. Dhâddhi ta' bisa pegghâ' dhâri dzikir, ya. Ta' bisa. Ta' bisa pegghâ' dhâri dzikir. Ya, kecuali mon ta' bhâghus, ya jelas, ghi. Ta' bhâghus karena ta' andi' wudu, mungkin polana syarat ta' andi' wudu. Tapi kan dzikir nèka bisa kalabân lèsan, bisa kalabân atè, ma'. Mon ta' andi' wudu, umpamana korang bhâghus atau makruh adzikir kalabân tanpa wudu, ya, adzikir atèna. Adzikir atèna. Adzikir atèna. Mandhâr moghâ ngèbâ kabahagiaan, mandhâr moghâ ngèbâ kasampornaan. Sajân tamba adzikir, sajân tamba tekka hajat-hajat sè ta' dhuli tekka-tekka nèka. Lebbi-lebbi hajat abâ' terro andi' kaistiqomahan, sè jelas. Terro andi' kaistiqomah. Dâ' remma abâ' sè dhâddhi orèng dhâddhi istiqomah. Dâ' remma abâ' sè dhâddhi orèng istiqomah. Sè dhâddhi orèng istiqomah bârâmma abâ'. Terros sè nomer 2, tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah, kita èajhâk polè bi' Qouliyah 371 kaangghuy maongghuwân asokkor dâ' ka Allah. Maongghuwân asokkor dâ' ka Allah. Sesuai kalabân sokkorra, sesuai kalabân ongghuna nè'matta Allah. Sè nomer 3, kalabân panjhennengngan pa'-teppa', bhâghus-bhâghus, managenna, bhender-bhender pangabdhina dâ' ka Allah. Pola tèngkana. Pola tèngkana pa'-teppa', pola tèngkana bhender. Jhâ' pas apa nemmo sè ètoro', apa atoro'. Jhâ' pas apa ètemmo, jhâ' pas apa nemmowa sè ètoro', pas atoro'. Pangghâmpang. Bhâsa-bhâsaghi dhimèn. Karena ca'èpon dhâbu dhâri pangajiân sè sabellunna, Qouliyah 371 sabellunna, bahwa beberapa bânnya' bârna kabulâ-kabulâna Allah sè ngabulâ dâ' ka Allah, bâdâ sè ngabulâna karna jhâlânna jhâlân tako' kèng karna Allah. Jhâlân tako' ka sèksana Allah. Lumayan nèka. Maksudnya, walaupun la kellas palèng mabâ, ghi lumayan. Dhâggi' sè pas muncul tandhâ-tandhâ rowa. Jhân mon orèng nè' kellas ibadana, kellas ta'at ka Allah, nè' kellas karna tako' ka sèksana Allah. Ya, nèka sè maksod kalabân kellas umum kowa. Alladzi ya'budullaha ala sabilil khauf. Sè manossa nèka, orèng nèka ibadah ka Allah kèng karna katako'an. Kèng karna katako'an. Nèka secara umum nèka, pon, pada umum orèng ngangghuy nèka, pon. È antara tandhâ-tandhâna sè ampon èsebbhut, ghi bâdâ napa? Ta' nemmo seddhengnga kaodi'ân, ta' nemmo seddhengnga kaodi'ân. Ta' nemmo seddhengnga neng kaodi'ân. Ngoca' dhâddhi orèng bhâghus, ta' andi' kothak. Ngoca' dhâddhi orèng jhubâ', mestè nèngalè kabhâghussa abâ', iyâ nèmo. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. Kan bâdâ syi'iran, syi'iran sanèka. ذنوبي إن فكرت فيها. ذنوبي إن فكرت فيها كثيرة، ورحمة ربي من ذنوبي أوسع. وما طمعي في صالح إن عملته، ولكنني في رحمة الله أطمع. فإن يك غفرا، syi'iran konan, ya. Jadi, loppa, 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 loppa jâna. ذنوبي إن فكرت فيها كثيرة، ورحمة ربي من ذنوبي أوسع. وما طمعي في صالح إن عملته، ولكنني في رحمة الله أطمع. ذنوبي إن فكرت فيها كثيرة، ورحمة ربي من ذنوبي أوسع. وما طمعي في صالح إن عملته، ولكنني في رحمة الله أطمع. Alonca' ghellâ' kaulâ jâ. هو الله مولاي الذي هو خالقي، وإني له عبد أقر وأخضع. فإن يك غفران بذلك رحمة، وإن تكن الأخرى فما أنا أصنع. ذنوبي, dhinèng bânnya'-bânnya' dhusa kaulâ, إن فكرت, lamon kèr-mèkkèr kaulâ. Andi' artè mon aken-rèken kaulâ, mon ahèsab kaulâ, mon tong-mètong kaulâ, فيها, neng dâlem dhusa kaulâ panèka, كثيرة, panèka bânnya'. Buh, ta' nemmo seddheng. Dhusa cè' bânnya'. Neng kimma bâ'-abâ'na, bâ'-abâ'na neng kimma, dhusa cè' bânnya'an. Dhusa cè' bânnya'. ورحمة ربي من ذنوبي أوسع. Dhinèng rahmatta Pangèran kaulâ من ذنوبي, dhâri bânnya'-bânnya' dhusa kaulâ, أوسع, panèka lebbi lèbâr. Dhâddhi makè, ya, arapanna rowa. Harapannya begitu. Arepna kadhi ka'issa'. Dhâddhi sanaosa abâ' dhusa, nga' apa bânnya'an dhusa, lako ghân lèbârân bellessa Allah. Pagghun ghân lèbârân bellessa Allah. Ya, kor jhâ' lako nget-nengnget. Ya, kor jhâ' kor lako nget-nengnget. Jhâ' lako nget-nengnget. Neng è dimma bâdâ, asala. Neng è dimma bâdâ, asala. Ta' neng è dârât asala, ta' neng kontèk asala. Makè ta' kontèkan asala. Makè neng è dârât asala. Nyaman nget-nengngetnya. Bhender, Zat, makè abâ' apo'-tompo' dhusa nèka, pagghun mon èokor bân kabellessanna Pangèran, dhiyâ pagghun rajâ'ân bellessa Pangèran. Pagghun luwasan bellessanna Allah. Tapè makè rajâ'ân dhusa, nah, makè rajâ'ân bellessa Pangèran mon ta' asapora. Mon ta' atobhât. Coma insyaallah pangakowan-pangakowan sè kadhi panèka, tor-mator sè kadhi panèka ka Pangèran, pola tamaso' bâgiyân dhâri bâng-labângnga asapora atau bâng-labângnga atobhât dâ' ka Allah. ذنوبي إن فكرت فيها كثيرة. Iyâ la. كثيرة، ورحمة ربي من ذنوبي أوسع. وما طمعي في صالح إن عملته، ولكنني في رحمة الله أطمع. وما طمعي, bân tadâ' dhinèng pangarep dhâng kaulâ في صالح panèka ing dâlem amal-amal sè bhâghus, إن عملته, namong ngamallaghi kaulâ hu dâ' ka sè amal soleh. ولكنني, bân tatapèna, في رحمة الله, neng dâlem rahmat Allah, أطمع, panèka lebbi rep-ngarep. هو الله مولاي الذي هو خالقي. Wa dhinèng sè Ya Allah la. Sè sembhâ. Al-Ma'bud Allahu. Panèka Allah maulaya, Pangèran kaulâ. Alladzi huwa, iyâ sè maulai, khaliqi, panèka sè dhâddhiyâghi kaulâ. Wa inni, bân songghun kaulâ, lahu, dâ' ka iyâ sè Allah, abdun, panèka bulâ, uqirru, sè ngakonè kaulâ, wa akhda'u, bân ngakonè dhusa maksod. Uqirru, ngakonè dhusa kaulâ. Fa in yaku ghufranun bidzalika rahmatun, wa in takunil ukhra fama ana asna'u. Maka lamon ètemmo ponapa pangampunan-pangampunan Allah, fa bidzalika, maka kalabân pangampunan nèka, ghufranun, dhinèng ampunan, dhinèng napa? Ghufranun, fadzalika rahmatun, kok. Fa in yaku ghufranun fadzalika rahmatun. Mon lakar èpangghi ongghu manabi kaulâ bân panjhennengngan ngollè ampunan-ampunan dhusa dhâri Ghustè Allah, ini kan bagian daripada kabellasna Allah. Wa in takunil ukhra, mon ternyata dhâng kaulâ ta' mangghi'i. Ta' mangghi'i. Fama ana asna'u, maka dâ' ka ponapa ana dhinèng kaulâ asna'u panèka? Alakowa kaulâ. Dhâddhi dhâbu nèka, tan-tarètan sadhâjâ, bahwa ngokor abâ' nè ta' nemmo seddhengnga. Ngokor abâ' nè ta' nemmo seddheng. Nèng è kothak abâ' koca' rajâ dhusa polana pernah aghâbây bhâghus, nèng è abâ' koca' andi' kothak bhâghus, polana bânnya' dhusa. Ya Allah. Dhâddhi, torè tingkattaghi amal ibadah apa bhender. Pas kor-sokor theng-mathettheng karebbhâ dhibi'. Kadhâng orèng ibadah ghun mathettheng karebbhâ dhibi', can dhibi' nyarè khoso'. Padahal ibadahna pot-lopot. Ibadahna la sala. Semangat karebbhâ. Molodhân, wo, rammè hadir ka molodhân. Ta' topa ta' toman ngala' essèna molodhân. Ghun ngala'an berkaddhâ molodhân. Oh, mon ka molodhân rammè, tapè bilâ nyanya'aghi cinta ka Kanjeng Nabi, kok. Sampèyan ma' dâteng ka molodhân, "Oh, sè rèng kaulâ cinta ka Kanjeng Nabi." Ongghuwân, èngghi. Tapè mon lakar cinta ka Kanjeng Nabi, bi' Kanjeng Nabi ro-soro sampèyan ta' endâ'. Èkaèma Kanjeng Nabi bârâ nyoro. Oh, sabârâna fi'lul lalakon ma'murat sè èparènta'aghi nèka kan parèntana Kanjeng Nabi. Ya, maksudnya parènta Allah kèng lèbât ka Kanjeng Nabi, ya, nèka. Soro berjamaah, sampèyan ta' berjamaah. Pagghun ghân abâli sadhâjâ attas kodhu berpegangan dâ' ka sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kodhu, ta' bisa. Ta' bisa. Mon rèng budhu noro' amolod, yâ ghun ollè ghânjhârânna molod. Mon rèng budhu noro' molod, yâ palèng ollè ghânjhârânna molod. Hikmah sè bisa èpondhuk kalabân acara kaca molod, qiraah, qiraah, qiraah. Qiraah. Ya, "Man 'azzama maulidi." Ada, ma? Kan bâdâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuna sapa rowa? Dhâbuna Sayyidina Ali. Dhâbuna Sayyidina Ali, manabi ta' kalèro. "Man 'azzaman nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan li qiraatihi." Wa kana sababan li qiraatihi. Sè andi' artè abâ' ngagungngaghi Kanjeng Nabi karna bâdâ sè pondhuddhâ, kan? Bâdâ sè pondhuddhâ. Bâdâ sè pondhuddhâ. لا يخرج من الدنيا إلا بالإيمان ويدخل الجنة بغير حساب. Maka akhèr odi'na nyambi iman, akhèr kaodi'na abhâkta iman, bân bhâkal maso' sowarghâ tanpa hisab. Ta' nemmo seddheng, Pak. Abâ'na ta' nemmo seddheng. Ghânèka. Jhâ' sakèng adhâ-pèndhâ abâ' nèngalènè dhâri salana abâ' ka Allah, abâ' asapora, man. Abâ' asapora, jhâ' ta' asapora. Ta' asapora, ghun dhâddhi tokang sala malolo, ghun dhâddhi tokang kalèro malolo. Tokang sala, kalèro malolo. Pas ta' asapora, pas ta' atobhât ka Pangèran. Dhâddhi aghâbây sala karna ta' atobhât, sala sakalèyan bisa apo'-tompo' dhâri sala-sala sè sakalèyan, yâ, ma'. Bisa apo'-tompo' kasala'an-kasala'an sè laèn. Dhâri sabâb dhâri sala nèka, ma' bisa. Ghi' atobhât nèka ta' èlakonè, ma'. Tobhât nèka kan wajib, wajib, ma'. Tobhât nèka kan wajib. Tobhât nèka wajib. Wajib tidak cuman wajib bânnè tarokhi, wajib bânnè nang-tennang, bânnè ta' para makibat lambat, ta' bisa. Wajib alal faur, wajib atobhât nèka attas dhuliyâ. Dhâddhi mon ta' atobhât, اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. Dhâddhi, dhâri ajeghân sè nomer tello' neng Qauliyah 371, ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Usahakan ibadahna kaulâ bân panjhennengngan nèka teppa'. Teppa' dhâ' remma? Iyâ sesuai conto. Sapa sè nyonto? Iyâ Kanjeng Nabi. Sapa sè nyonto? Iyâ Rasulullah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kodhu paghenna. Kodhu paghenna. Dhâddhi kaulâ ghi' ajhâr polè. Oh, iyâ, bânnè jhâ' ghi' koca' dhâddhi ajhâr polè, jhâ' lakar odi' kodhu ajhâr terros. Odi' jhâ' la kodhu ajhâr, kan minal mahdi ilal lahdi. Target belajar nè kan dhâri odi' sampè' ghân matè, ma'. Ta' èokor kalabân omor, ta' èokor kalabân omor sè la towa, otabâ la berumah tangga, omor adâ'. Sè pentèng ibadahna ta' lopot nèka ghun jhâlân. Sè pentèng ibadahna ta' lopot. Pola tèngkana bi' manossa jhughân ta' lopot. Ibadahna ta' lopot, pola tèngkana ta' lopot. Yâ, pandâ' judulla nèka ghun. Coma sè kodhu èèlmoè. Kadhâng-kadhâng makè la bâ'na omor lanjhâng, èlmo kaangghuy nèka, jhân sè ghi' bhuru. Dhâddhina sadhâjâna pangabdi'na nèka sè teppa', sè bhâghus, sesuai conto nèka malarat. Ta' pang-ghâmpang. Buh, dhing la enga' ka masalah muamalah ghi' ma' kat-akatan, kat-akatan sè pot-lopot, pot-lopot nèka, duh, ya Allah. Cara dhi-maghâdhi lopot, cara jual beli lopot, cara tang-piotang lopot, cara ghâdhin lopot, cara sèwan lopot, dhu-maghâdhu lopot. Aduh. Lah, kalopotan-kalopotan semacam itu ampon la dianggap biasa. Biasa, tadâ' napa, ya, tadâ' masalah. Dimma sè rèng tadâ' masalah, dhâ' makè alako kadhâng adâ', èngghi. Sè tadâ' masalah. Kadhâng-kadhâng yanfa'uka fil ajil wa yadurruka fil ajil. Kadhâng-kadhâng apa ngrasa mon hal panèka amanfaatèn ka abâ'? Memang, coma manfaat itu coma nèng sebatas odi' nèka. Tapè yadurruka fil ajil, kella' kaulâ bân panjhennengngan sè arep ngadhep Allah bhâkal narèma napa ghi' kakasta'an-kakasta'anna. Mon tampa'na kamodorotan-kamodorotan sè dhâddhi bâbâles dâ' ka abâ' ghânèka ghu'-lagghu' neng è akhèrat. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Wa yastaqillu hasanatih. Bânnè ngalènè dâ' ka kabhâghusân-kabhâghusânna rowa sakonè'. Wa yastakbiru sayyi'atih. Bânnè ngalènè dâ' ka kajhubâ'ânna-kajhubâ'ânna panèka sè bânnya'. Nah, nèka kellas sè palèng bâbâ orèng-orèng sè lakar ngabdi dâ' ka Allah atas sabilil khauf, atas jhâlân tako'. Iyâ, ta' kalowaran ongghuwân, ta' kalowaran ongghuwân. Nyaman-nyaman dhâddhi orèng tako', iyâ, palèng ghân ampèr bâdâ atoran sè Pas mangkèn, neng è akhèr-akhèr bâkto panèka ampon la mendekati 1 jam, kita angka' sakonè', ollè angka' sakonè' ka kellas sè dhi-attasna. Napa kellas sè nomer 2? Tadâ' laèn, ya'budunallaha ala sabilir raja', wa sinfun ya'budunallaha. Bân sabârna polè, sakalompo' polè, sabârna polè. Mon bâdâ kabulâ-kabulâna Allah, ngabulâ dâ' ka Ghustè Allah, sabilir raja', ala sabilir raja', atas jhâlân rep-ngarep bellâssa Allah. Rep-ngarep bellâssa Allah. Napa tandhâna orèng sè mon la bâdâ neng è kellas sè nomer 2 nèka? Alladzi ya'budullaha ta'ala ala sabilir raja', tsalatsu alamatin, jhughân bâdâ tello' tatengnger kèya. Dhâddhi, mon orèng sè ngabdi ka Allah lèbât jhâlân, ngabdi ka Allah mampuna neng è dâlem jhâlân, partama kellas mabâ, mon èngghi nèka karna tako' ka sèksana Allah, maka tandhâna sè ghellâ' rowa pon. Nah, mon mangkèn orèng sè ngabdi ka Allah ongghâ pon sakonè', dhâddhi kellas sè bâbâ nèka ongghâ sakonè', mon berharap kalabân sabâdâ pangabdhiânna kaangghuy kèngènga bellâssa Allah. Napa tandhâna nèka? Nèka ca'èpon bâdâ tello' jhughân tandhâ. Napa'an sè tello'? Sè partama, lagghuna kalabân idinna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn ampon la dâpa' sajjhâm, moghâ-moghâ dhâddhi manfaat tur barokah. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan neng è masa odi' ngabdi secara umum, ngabdi secara umum. Ghi, dhâremma secara umum ghi sè kellas sè dâ'-adâ' ghellâ' rowa. Nah, torè paongghu dâteng tandhâ-tandhâ sè tello' rowa. Yastahqiru nafsahu wa yastaqillu hasanatihi wa yastakbiru sayyi'atihi. Ta' ghellem nemmo seddheng. Ghi, mon kaulâ bân panjhennengngan ngabdi sesuai kalabân arepan tako' ka sèksana Allah, tapè tandhâ sè tello' nèka tadâ', berarti nya' lopot dhâng ibadana ghânèka, kèng. Ibadana kèng nya' lopot. Nya' lopot pagghun ibadana nèka. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan ibadah ka Allah, jhât tadâ' laèn tojjhuwân ibadana kèng karna tako' ka sèksana Allah. Tapè ta' andi' tandhâ. Èncan sè tako' ka sèksana Allah bâdâ tandhâna. Tello' sè ètantoaghi ghellâ'. Tapè tadâ' muncul tandhâ. Padahal abâ' la ibadah. La nyata jhâ' mon ibadah nè, jhâ' kèng tako' ka sèksana Allah mon ta' èlakonè maksodda. Nah. Nèka tadâ' tandhâ, Ma'. Tadâ' tandhâ. Dhâddhi, mon sè tello' nèka ta' atandhâ, ghi berarti ghi payakin, Bas. Payakin sè dâ'remma, payakin mon ibadana ta' teppa', mon ibadana pot-lopot. Mangkana Qauliyah 371 selalu ta' bu-ambu, selalu ta' rè-marè ngajhâk kadhi napa. Pola bân kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan langkong-langkong ibadah fardhu atau sunnah, jhâ' sampè' èlakonè kalabân lopot, jhâ' sampè' èlakonè kalabân kalèro. Conto ulama, conto Ghustè Nabbhi, conto Ghustè Nabbhi, conto ulama. Moghâ-moghâ dhâddhi manfaat, moghâ-moghâ dhâddhi barokah. Jhâ' ghun coma nyonto, ngajhi ka ulama. Sempattaghi atatangghâ bi' kèyaè, sempattaghi atatangghâ bi' olama. Sempattaghi sampèyan andi' kennalan kèyaè. Jhâ' ghun kèyaè bis-cabisan. Torè ghâbây tempat kaulâ bân panjhennengngan nyontonè kadhi napa Rasulullah ibadah. Belajarlah, ajhâr kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka para olama. Ya, sopajâ ibadahna dhâddhi teppa', ma'. Pola tèngka sè laèn jhughân dhâddhi teppa'. Wallahu a'lam bishawab. Wallahu a'lam bishawab. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك. واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Saporana, saporana, saporana. أسعدنا الله وإياكم بطاعته. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sandal jhâ' padâ porop, Pak. Ma' ollè biris. Waalaikumsalam warahmatullahi. Gimana bisa encung, ta' kèra tamu. Kadhibi'. Adâ', ta' kadhina 2 arè bhenteng. Wahid palèng ta' bisa taporop. Tolos, acellengan mosobbhân. Ngalèmpèt. Ngaco lower ding japodhi nèncung ngalèmpèt. Akowèk ati. Insyaallah, bâdâ. Bâdâ, bâdâ. Alhamdulillah, tarètan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sapa ngedheng? Bil, bil. Oh. Halo. Juweng di bâ'na, Bil. Modella, modella. Modella la, Karjong. Jhâna bulâ mè' bâdâ dhi'na pabrik. Modella biasa, ambilnya begitu. Enggak. Olu. Al-Barokah saya, Pak. Assalamualaikum, Pak. Tabita. Tabita kate. Enten bulâ ta' nampek ten risipa pakun sabidhâk. Mon pèra' lokal kanti. Partajâ kantenna dhika, sè la build up tèngghi, kanti. Mangkana bulâ bhâkal acaca polana tèngghi. Ghi. Ghânèka mon naè' ka attas, nangalè ghânèka kabâli, kanti. Insyaallah, insyaallah. Bâdâ, Dong. Nyaot. Ngalè ondhem. Menunggu kabar berikutnya, ya. Dong. Oke. Bagaimana bâdâ undangan bulâ, Dong? Tapè marè. Ba'da Isya. Malem tahlil bulâ. Bertahlil bagian malam, Enten pèra' nèngghu perkembangan, kor. Hari ini. Tora, anu, ghi', mau dipakai keambutan. Ngerti? Èngghi, èngghi. Rajâ, sè kemma ghânèka, Bang? Sè tanya'aghi dhika napè? Sè tanya'aghi dhika bâri'. Sè bârâ'. Èngghi nèko bârâ' kabbhi, Bang. Bârâmma? Tuh. Sè yat-yat, sè yat-yat. Nyè', nyè', korèk. Korèk. Oh, siap. Siap. Mon teko napè, bâdâ dhuhur, siap. Budhâk! Èngghi, Nom. Begitu. Oh, sana tawa, la bhunten lagi, ya? Èngghi, dhâggi'. Bânnè bulâ, bânnè. Bânnè bulâ mau èangghuy, mau èangghuy ghânti. Èngghi. Rajâ, Dek. Oi. Tepa', tepa', tepa'. Jawab, ngoca', "Oi," sè ngoca', "Mas," sudah tepa' laju. Pancung, pancung. Oh, lu udah lecak laju, amun jawab. Dari mana? Masuk, Bang Indra. Jeng, jeng, Bang Indra. Korek. Ya, yang panggil Encung siapa ini? Saya Pancung, saya Pancung. Yang panggil Encung siapa, korek? Kita burung tas lo bento. Pasèra nèka sè ngolok Pancung? Aladin, Aladin Pancung. Aladin, Aladin, ngangghuy bunton tèkos, Cancung. Wah, bâdâ ka'dimma, kanto, korek. Punten bâdâ è lowar nèka. Sama. Ospek, Pancung. Èngghi ka'dinto. Bâdâ ka'dimma, diulang sebentar satu putaran. Bâdâ è lowar, mangkèn arè Sètto, berarti lagghu' Minggu, Pancung. Kanto arè Sètto lagghuna Minggu, ca'èpon Pa' Aladin, Bapa' Encung. Èngghi. Bânnè Minggu, Ahad, Ahad, Ahad. Arè Sètto. Salasa polè marèna. Apa sè molja, ya? Aladin. Wah, Albarokah cèccè'èn, Ton. Albarokah cèccè'èn, akowèk. Albarokah akowèk. Dari Bondowoso. Èngghi, korek. Èngghi, Pak Barokah. Begitu ponapa, ponapa, Pak Barokah? Ih, ponapa, ponapa? Korek, èngghi, Pak. Anu, sèra? Aduh, sèra pon. Yang dari Bondowoso? Entung Bajil. Oh, marotok nih. Entung Bajil. Tuh, Mancung. Lestari maso' SMS-a. Panjhennengngan ampon, dhâddhi. Èngghi, lerres. Panèka jhughân WA-na dhân kaulâ ka'dinto, Kandi. Bajil. Jil, Bajil. Sèra nyellok kaulâ nè. Kaulâ, Jil. Dempo abang, Jil. Dempo abang. Pagi. Moghâ kabhârrâ sehat, dhâddhi. Sehat pagghun, Jil. Dempo abang, Jil. Roger, untuk dempo abang men. Nyaman buluto nèko pas-pas aja. Hahaha. Putar. Jil, dhika, Jil. Gitu. Santa' dhika. Bil, arèya stabil, apa? Ghi stabil bulâ nèko. Demikian santa', lebbi 60, dhâddhi. Èngghi nèko akerbhâi nèko, Jil. Roger. Dipon. Akerbhâi. Ya, ta' celurit, ya. Yo, lo, Jil, nèko, Jil. Bânnya' kancana, Jil. Lanjut, Mas Cung. Putar. Putar. Bang Indra. Bang Indra. Woi. Tolos. Tolos, tolos. Lo, lo, ta' mangkat, Ki. Ah, Ki, nyantos neng roma. Siap, siap, siap. Dâri pokol 8, tolos mangkat kol 8, dântè' kol 1. Bâi fitnah bâgedhâng. Apoy panas, naraka panas. Kuwan Bang Indra, teppa' itu, teppa'. Woi. Kuwan teppa' nga' itu. Siap, siap, siap. Pasèra kadhu, ma' anu kadhu. Adin, Bang Indra. Polana kènè' laju dhi' anu, Indra, gitu. Bilâ rajâ, adu, adu. Èpaburu ngasè lebur. Adu. Pasèra nèka, Pak? Adu, rèng Talaga, Talaga. Lanjut ghâllu. Lanjut ghâllu pada Sultan. Bisa dâ', Den. Mon nang sini kènè', mon ka Indra ta' patè konek. Ngoca' laju nèng. Èpaburu ngasè lebur, dâ. Buru enga'. Ya, mè' capo' katepel sènga' anu, antena. Alhamdulillah. Lanjut, lanjut, lanjut. Jong, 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 jong. Ini kan, Toma. Apa lakon, Bang? Aghâbây kopi. Oke, oke, lanjut. Èngghi, bhunten. Ponapa, ponapa? Mon dâ' lakon, cangkulna. Èngghi, ponapa, ponapa? Neng, Bang. Aku mbè' lopot kan nèka, Pak. Begitu. Èngghi ponapa ka'dinto? Ta' nyoba ngangghuy carana aghâbây kopi bilâ bâ' lingling aghâbây, Pak. Enggak sih, Pak. Èsina pèneng-neng pas gelas sè paghuli. Panèka sè koca'na goyang gelas nèka, Pak. Bapa nèka manabi ghulek, ta' bongol, tako' leddhu, Pak. Manabi ghulek gelas sè, anu, sè bâdâ kancènganna, sè ta' ponapa, yâ. Oke, jadi. Bâdâ, bâdâ apa lagi? Ta' ngartè, kita aja nembeyan ghulâ. Punten, Mas. Tapè èman tako' bret-bret dâlem sa'mone ghulek è kanto, kan, Di'? Kore, oro karebbhâ. Tengah ka gelas kare sè laèn, wah, ta' gini. Èngghi, ghulâ anu, apa napa? Ètotta'a ka, langsung èghulek anu, sa'. Begitu, bâddhâna sè anu, sa'. Kèng èman tako' bret-bret è dâlem anu bisa napa abentuk leggu-leggu, sa'. Torè nyarè man-nyaman, torè. Ghântè. Iyâ, torè, iyâ, torè. Begitu nyaman sè padâ napa-napa ka'dinto. Oh, makan, makan sè nyaman, kok ghulâ ada acara mangkèn nè. Ghulâ tellasan mangkèn nè. Sampè', sampè'. Sampè' saarè la, Ju. Mangkèn sobung acara panjhennengngan. Saarè mangkèn. Bâdâ rèng ngonjhâng lopot. Ta' kèntarè, wah. Waduh. Èngghi, ka'dinto. Èngghi, Pak Raja. Èngghi, nasaèna ka'dinto, kamma. Oh, ada kamma nè. Colo' nè kalau pada caca molo kok sè ngundul kok. Mangkèn urusan. Bâ, sè ka Kolpo, Bang, sè ka Kolpo. Sè ka Kolpo ro kan undangannya jam 1. Nah, iyâ jam 1 lah. Tèng dâteng ka kantor, pas nyosolan jam 9 èko, bo. Apa jam 9? Jhâ' rèng hadaranna ta' ngennèng ghâto, Ma', jhâ' ka ghulâ. Hadaranna ta' ngennèng pokol satengnga. Apa sè? Yâ, bâ pokol 9. Ama ta' bâk-rembâk ghâllu bi' ghulâ. Kan pagghun bisa ajunan, enten ghulâ. Wah, teppa' gua. Ghighirèn bân diro, yâ. Adiro. Dhâddhi, kèyaè, ngonjhâng kèyaè, bânnè oropen hadrah jiyâ. Èngghi, lerres. Ghânèka pèra' kalèrona. Dhâddhi, anuan hadrana, palang. Begitu. Bisa mon Pa' Diro nèka manabi ghighir, mon Pa' Gepa'na mèja kana. Oke. Malem nelpon ka kaulâ. Panglo sareng abdhina ghighirèn. Tèngghâl nawa diro, toro'. Jhâ' mangkana sarè dhân kaulâ pas ta' nyaman. Arwa tang ghuru, rowa. Arwa tang ghuru. Main-mainan, bân. Orèngnga ka panjhennengngan, Pak? Bâ, èngghi bân dumalemma rowa, nyosolèn ka ka'dinto. Abdhina dhâri Polpo, Kèyaè, sè nyosolna sè dhing sèttong, yâ. Èngghi, nèka kan jadwalnya nèka pon mèlè dhuhur ka pokol 1. Bhunten pokol 9. Bâh, apa pokol 9? Sè rèng hadran ta' ngennèng ghânto, Kèyaè, manabi pokol 1, konjhângnga ka'dimma jâ' pon. Sè pokol 9, bisa. Dhâddhi tang kaulâ jhâng-onjhâng sareng kèyaè sadhâjâ, kèyaè ghâpora dimma'an jân sè pokol 9 kènè. Bâh, sampèyan macem-macem. Maso' bânganan jhughân orèng ghânèka. Mon nyambi ghâjâ kolwat apa? Bâ èngghi, Pak. Begitu, jadi maksudnya bângal ka panjhennengngan, para hadran ghânèka, èngghi lerres Pa' Diro ghânèka. Oh, kan mon Pa' Diro ghighir nèka pantes, pon. Kaulâ mangkèn mangkada ka Sumenep. Asepèdana. Numpa' motor lobuk kaulâ pon molaè bârin lobuk numpa' motor pon. Odi' bi' motor lobuk. Èngghi lerres. Maksudnya pon anu èngghi, Pak. Begitu ampon cè' anuna ka mobil nèka èngghi. Yâ, mokka' labâng apa bongkos aè. Bunu motor è dâlem ta' nyaman la, ghâdhi. Èngghi. Èngghi bâkto anu sepeda motor. Begitu. Tao nèng Pa' Ladin nèka bâdâ è Sumenep kèya, napa buru ca'èpon? Bâdâ è dimma jâ' buru, Tang? Bâdâ è lowar. Maksudnya è lowar roma. Di compo'na kèng è lowar. Oh, bâdâ è lowar compo', jâ' bâdâ è Sumenep kèya. Di luar rumah, maksudnya. Jâ' lima dan lima. Lèma' bân lèma', berarti 10, ghi. Èngghi, èngghi, lerres. 10, lima dan lima berarti tambah kan, tambah nèka 10 berarti kan? Lima dan lima berarti 10, ghi. Ada di luar rumah, nèko. Bisa nginum kopi. Begitu. Adrep sakonè', adrep dâlem. Oh, LR. Begitu korek. Cè' la ko' ngènom kopi jahannam malolo, Jong. Ton. Itu sè ngarajo ra sè bulung, jahannami terros moso bulân. Di, nggak leko tiga jahannami terros. Terros padâna triplek, ègulung. Èngghi, begitu. Tapè tèghâ' nè' ghini bâdân laèn cegghâ Pa' Rajah sè tèyana napa wudu'an, nah. Nè' ghini tapè teng-teng, di. Bârâmma? Kè, bos, saya tanya ketika, gitu. Iya. Kada carèta jâ' kènè'. Kellar, ya, kok. Kè Rifki nyembung ta' rempa' jâna. Roger. Bujur nèko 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 kan bulân ngoca' kaju jâtè kangèyan. Jâtè kangèyan nèko bânnya' sè towa, Bang. Ngana dhika paha jawab kèra ten ka'dinto, ya. Teppa' ka jâtè, anu, jâtè kangèyan, ya. Oh. Gitu, gitu, Pak. Alhamdulillah. Oke. Dâ'emma sè nyaman nèko, dâ'emma sè nyaman nèko. Dhika kan tadâ' mobil lagi, ya? Adâ'. Adâ'. Maleman, oh, ghuru. Ngoca' sè karang duwâ'. Èngghi. Tadâ' acara kèya, Jong. Kabhunten, yâ, èngghi. Tuh. Tapè ta' ngoca' kabhunten, ta' ngoca' kadubi. Bârâmma, dong? Ta' ngoca' kanofi. Iyâ, karena sebut. Ta' ke mana-mana, ndak. Masanga sè anu, masanga sè masjid bâbâna coma. Mon attassa marè, pon. Pesawat. Oh, sè maso' ngoca' kanofi sapa? Ki Matto Adè, ca'na sè anu. Oh, Matto Adè, èngghi, èngghi, pon. Èngghi. Èngghi, ghântè. Pak. Sampèyan mon acaca bân ghâdhâng ini bahasana apa sih? Ajâm mateng. Pokokna ghulâ nyarè cara aman lagi. Amba' sini, Pak. Ghulâ ghi' nemmona tamoy, kan. Tamoy ghulâ ngantos è lowar mon la pessa'. Marè nemmona tamoy lanjut. Budal! Tambah dhâddhina nèka dhâggi'. Oh, kon kodhu sepeda pelek konèng nèka mangkat, kan? Dâpa' ta' tengka? Èngghi, èngghi, Pak. Èlo'an dâpa' kadhâng, Pak. Sapa? Adâ'? Bâdâ, bâdâ è lowar mungkin. Adâ'. Lu apa jelas mana bahasa? Jhâ' ngangghuy bahasa nèncung bân anu. Ta' ngartè kok. Sè lagghu', sè lagghu', sareng Badur, kadhâ'. Nerrosen ghellâ' dâ' ka'dinto. Mungkin sabellunna pangajiân lastarè, bâdâ di lowar enam. Iyâ, Pak, iyâ, kinten. Polong kok ghân mangkat. Nyarè cara ghulâ, Cong. Nyarè cara ghulâ, Cong, ghulâ pas nemmo adâ' sung nemmo cara apa, Cong, ghi? Ta' osa nyarè dhibi', ghulâ sampèyan sè nyarèyaghi. Lanjut. Korek. Èngghi, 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 Pak, yâ, torè. Cong. Oh. Adhu, ma' mon nè'-kènè', cè' malarat, dâ. Oh, bhunten. Bânnè-bânnè nè'-kènè'. Papas ka anona, kassa'. Adhu. Adhu. Cè' sakèng bâdâ dhâbu, cè' terro ngèrèng, terro tadâ' dhâbu, sengka. Arè', adâ' dhâbu kadhi napa? Dâri Al Mukarram. Kemma, sè kemma? Èngghi samangkèn sobung acara, Pak Encung. Èngghi. Ponapa? Panjhennengngan usul? Ampon, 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 ta' saè, ampon, ampon. Ampon, cangkolang. Arè'. Bhâkalan ta' ka Al Mukarram kaulâ sè madâpa'a. Ampon, tèghâl ampon, kalau bâdâ. Yâ, tangghân, yâ. Èngghi, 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 Pak anu, Pak Aladin. Begitu, iyâ, torè. Demikian, ghântè. Èngghi, Pak Encung, èngghi, Pak Encung. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Aladin ngangghuy Super Stick perlu dipertanyakan, ayo. Wonten attassa. Attassa ètaro è leppet, Ki. Maksudnya perlu dipertanyakan. Mon ngangghuy Super Stick. Karena Super Stick ke bisa leppet. Walala bener. Kemancung lah. Cung. Aghâbây ghulâ ngadhunè kopi. Kè mon sandal encung ta' kèra ta' porop, jhâ' dong. Jadi, ya, laèn kadhibi' polana. Ya, adâ' sè ta' andi'. Acadangan mosobbhân la, sè bârâ' songay, ro. Bânar, Dong, mata'è kètèng. Kan engko' sè kèyaè èocol apa cur ta' èocol, kèng siap engko' è budina la, Dong. Dâri malem dâ' emma. Dimma? Jâ'na antara ka bârâ'. Oh, tahlilan ko' orèng towa tadâ' omor, Dong. È Tanaèr. Kè Rasid, pottrana anu, pottrana Kè Talha, sapopona Kè Tayyib, ponakan sapopona Kè Tayyib, tadâ' omor, Dong. Ukur engko' dessa' ghâllu. Sè dâteng ka dimma, Dong? Iyâ, na' èbâlâ'ân. Coba bânter. Iyâ, ko' tahlil kèya ka jâr-jâr. Ini tenor meonor. Begitu sè ka bârâ' pèra' sè ta' tahlil. Oh, iyâ, engko' pas ta' nyambung sakalè kalawan, tao dhusa apa. Ana' ta' entar Jeffrey nèka, sè ngantar engko' la dessa'. Itu, ya, dâggi' on-kompolan, pas ta' tello' la, Judong, kompolan aèng, kompolan hadra. Aktif HP-na Pak Raja, ghi. Mir, adhu, arèya sè kemmang kok rè, matè kok rè. Bâ iyâ, Jeffrey soro entar, na bhârengnga sapa? Iyâ, bânnè, bâreng. Tuh, terus lu sapa è budina bâ'na jârèya? Sapa, è? Ini ta' aktif HP-na, anu, HP-na Pak Raja. Sapa tè, ghi, Jong? Pak, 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 monitor panjhennengngan, Pak. Panjhennengngan HP-na ta' aktif, korek? Pak Raja? Korek. Ta' aktif. Kita muncul. Iyâ, sè bâdâ bisa dâteng, Dong, Cung. Saporana engko' cè' la karano. Andi' minat marè pek-rempek moso anu la, moso nè'-binè'. Iyâ, mon nyambi gerubak, sala sèttong. Saya mengikuti bâriyâ maksudda ro. Begitu mon nyambi anona noro'a. Mon temmo dimma, sapèda. Mon jarak jauh itu, abâ' la towa mon ta' karè nongebbhu. Bulân dâteng. Karna noro'a sè kompolan. Iyâ. Sèng-sèyang ko' la ta' èmo' rajâ. La bângo' adina alako ko' ngèmpas teppa' ka rèng towa. Engko' rèng towa bârâ' dâjâ majâdi. Tadâ' omor, adhu. Iyâ, bhâreng moso dinna' Normiono, jârèya. Normiono sabbhân tar moghâr perrèng dinna' arasan, rèya', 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 su, mandhârân. Kangkerra, kangker soso, jârèya. Budhu, jârèya ampon noro' noi kowa engko'. Iyâ, la karano, la palarat. Sulit, maksudda. Sulit, penyembuhannya memang sulit. Cè' marèna kemong rowa jârèya. Ka Sorbhâjâ. Tuh, alternatif, terus terakhir Kalianget. Terakhir. Tello arè pèra'. Kalianget. Tuh, iyâ, mon apa nyamana? Apa jâ kok mon kompolan jârèya? Kadhâng pèra' kaduwâ'ân, katellowan, tuh. Masa firman, jârèya. Sè bulânan. Tuh, bâlâ'âna bârâ' bâ'na kok. Padâ bâ'na ya bâlâ'ân kok ka Jeffrey. Wah. Ya, mon lèbât sè celleng bâ'na tèmor, dinna kok abâk ta' adâ' sabâ tèmor bân kok. Iyâ. Sè lèbât bâ'na, padâ nompa' jhârân laju. Jhâlân bâ'na kèron la, Kardong. Itu arè jhâlânna jhâlân bâ'na kèron. Tuh, iyâ, ghi' Bilâ la anu ya la nyaman, jadi. Mon la tahap anu aja. Polè pendukung ngajhi dhiyâ bânnya'. Ghun èladhini kadâ'. Tuh, ya la bâlâ'âna bâri'. La bulânan jârèya. Adâ' bâ'na ya ko' nyossana ka Jeffrey. Tuh, langsung lagi pangghina tèmor la juru. Begitu ya la lanjut. Ghi' sè bersih lo. Kowara kita anu ghi, ya, antara jalanan. Jadi, mon absenan atau pagghun absen bârina. Itu apa? Kalau mon swasta kan dari la kadhâng. Begitu polè la towa, to'ot sakè', aghuliyâ rajâ bârâmma la ta' bisa. Karna sè na'-kana' to'ot bâ'na la ètèrès, èko. Tekka' sè ta' sakè', to'ot sè kemma sè pèkol. Iyâ, jârèya, mon pas ngodâ malolo, bâ'na bahaya kèya, ya. Sè ngodâ, jâ'. Oh, la saghâlèttèng. Ya, lanjut. Yuk, engko' toro' lagi, ya. Assalamualaikum. Jârèya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.